Hello Mising réngam, ngok ano video skap ngam kumríksudung. Odokké silo ngolukké ajon anyiko gíku, ajon anyiko ngoluk ngok kai bilang, aro ajon ako gíku, bulumé gílíkako silo gídung. Kato. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 16381। Gíkumabo. Ei bag. Hat-trick to पूरा। भाई लोग जा रहा है। অ, লাগিছে ন? অ। একেলগে যাম আৰু ন? পিছফালে ন? অসমৰে, অসমৰে। লখিমপুৰ। Supak ngolu gílenna gídungku. Sé ngolukké tribal gíyéku. Sama to. Isi ek dui de pora, ole ek dui de. Aso, aso. Ono kam gitu, Bang? Kam lo. Gílangkubo dei. Bye bye. Gílangkubo dei. Oh, sobo mau ulta bisa ini. Hello guys, supak ngolu gílík gela gídungkubo. Gíni ani langkubo. Room paku. Guys, bro. Édé kono. Ajon bagi dung olop duk pang aru olop. So, tani, gípon tani ekdom biram narung kato. Ticket counter dé, idé. Ticket katilung. Supak ngolu gílendakkubo. Bínyi anyidé 11ta aro train dé dung, 11ta aro bínyi jaboge. Odokké supak ngolu gílík gela platform dé gílík gela gídakkubo. Supak aku ngolu supak room pé gíyeku. Sé odokké video dém kapé katan like, comment, share bilang. Odokké sé bona.